Бабаханов, Хайи чӀал. Ашкара туш, гьинватӀа ви бинеяр, гьи чӀавуз вун акъатнатӀа майдандиз, дидедин чӀал, дерин я ви дегьнеяр, вун себеб я зун элкъвена инсандиз. На мез гана, зун сифте яз рахана, мумкин хьана гьиссерин гьуьл ачухдай, дустари заз кьезил гафар жагъана, душманризни заланбур ви сандухдай. Ви сесерай гагь ван жеда вацӀарин, авахьзавай кьакьан дагъдин рагарай, гагь шагьвардал кушкушзавай нацӀарин, гагь ван жеда къукърумрин цал кукӀварай. Шумуд халкьдиз, шумуд чӀалаз кӀан хьанай, ви чка кьаз акъвазиз ви есирда, амма вакай цӀем такахъдай къван хьанай, ацукьнавай лезгивилин деринда. Вакай яргъа хьанвай Кьуьчхуьр Саидаз хаин хандин хура хьел хьиз акӀурдай. Эминазни шиир хьана кӀанидаз, рикӀин гьиссер чарчел хьиз ракъурдай. Сулейманаз илгьамни зур ганай, миллионар гьейранарай къучагъди, кремдал пайдах хьиз нур ганай, агъзур пине алайдан валчагъди. Бязибуру ви гьайбатар чиндиз, адан мензил гьина ван кьве я лугьузва. Амма вуна кьундай маярал кӀинди гъиз, жуван ятар гележегдиз тухузва. Вавай жеда зун хуьз, ийиз барбатӀни, муьтӀуьгъ чан я гьамиша ви уьмуьрдиз. Валай багьа авач мад захъ гьич са затӀни, вун себеб яз элкъвена зун шаирдиз.